Ndibulisa abefundisi noomama, ndibulisa umhlambi kaSomandla wonke ngegama leNkosi. Ndiyambonga uJehova omhle owandindayo bakho igama leNkosi. Ndiye ndithi Nkosi wandenzela inceba. Uthe xa thethwa phezolo wathi singabenceba. Ndathi Jehova utsho kum malibonge igama leNkosi. Noba bangcwele mna ekhaya zibi inkolo. Ndiye ndithi Jehova ndincede kweli khaya lam iinkolo izakwaziwa ndim. Mayalibonga igama leNkosi. Ndithi Nkosi noba inyamisana ndithi Jehova ndizawuyenza inkolo. Malibonge igama leNkosi ngoba ndilethi kwele khaya. Moya wayingcwele ndibonga ukubanjwa abangcwele ndibonga ukuvuma imihla yonke. Ndiye ndithi Nkosi ndikhona endlini yakho. Moya wayingcwele ndingumnikelo futhi ndivuma nam ndizawuyenza intando yakho. Uthe thethwa kule ndawo kwathiwa khawuthi uzawuyenza. Ndithi Nkosi oko ndithetha lo ndithi Nkosi nendingakwaziyo ndizawuyenza. Moya wayingcwele ndibonga ukuthandwa nguSomandla sekubekwe kangaka ndisathi Nkosi ndizawuyenza. Moya wayingcwele sazawujika siye emaseketheni ndithi Nkosi ndizawuyenza. Ngegama Ndiyamethemba, Komama bonke, bantu abatsha, abantwana bonke, Sunday school, ngegama elihle lomfelo. Amen. Nami okukhulu nje ngokuThixo. Ondivulele ithuba elihle kangaka. Wake wathi umzalwane eKraaifontein, wathi abantu abadlayo bayadlala. Abantu abahluthayo bayadlala. Nina bazalwane niyahlutha. Mna ndiyalamba ekhimba. Hleli phakathi kona ndiyalila. Ndilila impilo yam. Ngoba ndilambile. Sendilambile, ndilambile. Akubuhlungu bazalwane ube wedwa. Awuyazi nakahle nto. Awuyazi nakalula. Umane usithi kwakuse-yiyona. Ngaba yiyona sayenza kakuhle mna. Andikakuphoxi mna. Umbonto. Oh, banamhla. Akumandanga bazalwane bawena. Ndingena i-night before ndihambe ndiye emsebenzini, ndiyanxiba ndiyokhonza, andiphazami nangelinye into. Abafuna ukuphonka uthini, andifuna ukuphonkela ngelinye ilanga, athi noba bekho kodwa mna bengikhona. Amen. Ndibulisa utata wethu, utata u-moderator. Ndibulisa umama wethu, umama u-moderator. Ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama bonke, ndibulisa ulutsha lethu Sunday school ngelidlela Nkosi Moya Oyingcwele. Ndiyambonga uSomandla Moya Oyingcwele owafika lapha impilo. Haleluya. Moya Oyingcwele ndingamfuni, kodwa wafika uJehova empilweni yami. Wayitshintsha impilo yami. Moya Oyingcwele liwalamaphakade. Namhlanje ndingumntwana kaJehova. Ndithi xa ndithandaza, ndithi, "Jehova, ndihlalise ebuntwaneni bam." Moya Oyingcwele, ngoba xa wenza izinto zobuntwana liwolamaphakade gaze elihle lokuphila, uJehova uyahlala ebantwaneni. Moya Oyingcwele liwolamaphakade. Ndithi xa ndithetha, ndithi, "Jehova, wakhetha umntu ondimi nami empilweni yami." Moya Oyingcwele, ngoba le nto ibingaziwa ekhaya, kodwa wena wandonyula. Moya Oyingcwele liwelamaphakade. Ndithi xa ndithetha, ndithi, "Jehova, namhlanje undenze umama wesizwe." Moya Oyingcwele, namhlanje undenze umama wentlanga. Moderator, uliseke nomama, uliseke utata umongameli, uliseke nomama umongameli, uliseke utata umfundisi, uliseke nomama, uliseke utata bonke nomama, nabatsha ke Sunday school, lelihle igama lenkosi uJesu. Nakusiswa nje bathandekayo, nami ngiyabonga uJehova uvulela lo mnyango ukwazi ukuba khona kule convention. Kuthe kubekwa apha abangcwele, kwathi umakhulu uthe ngizoza extend. Amen. Uthe umakhulu ngizoza extend. Amen. Umakhulu ke ubeke into ibisenhliziyweni yami. Amen. Sokuba kuyadingeka kube khona into elizongezayo. Amen. Apha ekukholweni nje into lapha kule convention nje kuyadingeka kube khona into elizongezayo. Amen. Empilweni yokukholwa kuyadingeka kube khona into elizongezayo. Amen. Eminyaka edluleyo mibini akho mntu wayeyazi. Akho mntu ayithe qatha kuye. Amen. Ndithetha nebesincokola nabo, ndithi kukho inyanga yonke wakhe wangathi abantu baqhuba iinkosi. Haleluya. Akufuna kwamntu esitratweni kuvalela iCOVID, akufuna kwanto ophangelayo notheni. Uthe Amen. Yabona ukuthi mhla inkosi kuyo izothatha abantu bayo. Le nto ibikhobisa thina makholwa othi kwawenzeka mhla inkosi izothatha abantu bayo. Haleluya. Ukuthi kwakhe kuhlalile. Amen. Ayibonge inkosi. Yagcwala ke bagcwele le nto enhliziyweni yami. Ukuthi kuyadingeka uThixo esadinike le minyaka esasiphele ithuba lasemveni kwe-COVID songeze izinto ekukholweni. Amen. Kuyadingeka sisebenze ebethetha utamkhulakula loba sigijime kakhulu ngakumbi. Mayibonge inkosi. Molweni bathandekayo. Nam ke makhulu hayi ndibambelela kweliya lakho ngizoze extend. Amen. Ibeka nje kanye ngolo hlobo. Amen. Uyazazi befuna ukuthini makhulu. Amen. Nam ndibamba kwelazwi lakhe lokuqala ngizoze extend. Mayibonge inkosi. Haleluya. Bangcwele akupheli ukubongeza inkolo. Bendiyifundileyo akupheli ukongeza inkolo. Amen. Khona kuhlala ngomthandazo enhliziyweni yami. Oh Nkosi. Kukho abantu abaphila kwizithunzi zenceku zakho. Andikafikeleli kulaa ndawo. Mayibonge inkosi. Kukho abantu abaphila emangcwabeni enceku zakho. Noba ngingekabhubha andikafikeleli kulaa ndawo. Mayibonge inkosi. Lo msuku lwelibandla abantu abalandayo. Amen. Wakwayethi nasebeka ushalo lovali ngase ungamjongi. Mayibonge inkosi. Inkosi andikafikeleli kulaa ndawo. Bathandekayo ubukhulu wongeza ukukholwa. Haleluya. Ubukhulu wongeza ukukholwa imihla yonke. Mayibonge inkosi. Molweni bathandekayo. Nami ndizelwe econvention ndizozongeza ukukholwa. Ngizozixhobisela ndizofaka ubhaka. Hey ndiyafeyila bazali ndikwazi ke ngoku nendikhuphe ngawa bendisongeza nawe hayi ndiyafeyila ndiyafeyila. Hayi ndiyafeyila kuloo ndawo. Ngase ke ndihlohle ndigoduke. Amen. Mayibonge inkosi. Kodwa ke nami ndiyabuya ukuthi Jehova bangcwele. Nakusihlwa nje nami akho nto izawuyenza inde. Kodwa nami ndizawubeka uThixo athi mandikubeke. Bantu bakuphumla hayi kudliwe bangcwele. Amen. Amen. Sihle imini yokwenyani imini. Amen. Haleluya. Sihle imini yokwenyani imini. Mayibonge inkosi. Molweni bathandekayo. Umphefumulo uhle kakuhle emini kubekwa. Amen. Hey bathandekayo. Kodwa ndawo iba laa ndawo yokuqhawulwa kwendlebe, yokuqhawulwa kwendaba. Ibuhlungwana le nto. Amen. Kodwa sisifuna inkosi. Amen. Ibuhlungwana yona indaba yamalusi, kodwa isezwini lenkosi. Amen. Oh, bathandekayo, sidlile. Amen. Hayi, sidlile ngendlela emangalisayo. Molweni, bantwele. Silabathandwa. Ngiyacela-ke siyenze ngokufutshane. Nami ngenzanga kudane, bathandekayo. Ngicela nje ngeke bakuGenesis chapter 3. Ngiyaqonda mhlawumbe manje 9. Izwi lakho, Jesu, linamandla, lona lingumlilo oqothula, ekulimiseta, ikuthisa ehlaba lehlukanise, onalo izwi lakho agenqo izwi lona lona lingumlilo oqothula, kulimiseta ikuthisa lehlukanise onalo izwi lakho angenqotshwe. KaGenesis chapter 3 verse 9. Sahluka sithi kuba koluntu. Verse 9. Aqale kwakho verse 8. Verse 8. Emva kwakho beva isandi sokuhamba kukaThixo uNdikhoyo emyezweni ukujika kwelanga. Bazimela ematyholweni emyezweni apho. Verse 9. UNdikhoyo uThixo wabo wayibiza indoda wathi, "Uphi?" Verse 10. Yaphendula yathi, "Ndive isandi sokuza kwakho, ndaze ndoyika, ndazimela kuba ndiyamazi." Mhlaka nawe sisiXhosa sidala. Hayi, sihamba sonke. Okay. Oh. Verse 8. Basiva isandi sikaYehova uThixo ehamba emyezweni empepheni yasemini. Basuka bazimela uAdam nomkakhe ebusweni bukaYehova uThixo phakathi kwemithi yomyezo. Verse 9. UYehova uThixo wambiza uAdam wathi kuye, "Uphi na?" Wathi yena, "Ndive isandi sakho emyezweni, ndasuka ndoyika." Ngake sishile Marko 13. Wena Nkosi, wena Nkosi, wena Nkosi, wena Nkosi, Cela Marko 18, Marko 13 verse 18. Marko 18. Marko 13. Haleluya. Thandazani ke ukuze intsabo yenu ingabi khona ebusika. Kuba yona loo mihla iya kuba yimbandezelo engazanga ibekho enjalo kwasekuqalekeni kwendalo awayidalayo uThixo. Waphinda kwakundikhoyo. Verse 18. Thandazelani ukuba oku kungenzeki ebusika. Verse 19. Kuba ngaloo mihla kuya kubakho imbandezelo engazange ibekho ukususela ekudalweni. kwendalo. Nkosi kakhulu. Ngicela khona lesiZulu. Khona isiZulu, isiZulu. Hallelujah. Marko chapter 13 verse 18. Khulekani ukuba kungabi sebusika, ngokuba lezo zinsuku ziyakuba nosizi olungazange lube khona. Nkosi mama. Bathandekayo, xa sijonga kakuhle phaya kulaa ncwadi yeGenesis, xa siyifunda kakuhle, bathanda ke abashumayeli ukuyigqwetha nokuyilahla. Bathi uAdam wadla umthi wesono. Amen. Amen. Ana abashumayeli laba uAdam wadla kulaa mthi wesono. Amen. Edeni kaloku bangcwele kwakungekho sono. Ola nje ke ngabantu nje abathandayo uyitolika ngendlela yabo. Kodwa ke kwakukhona imithi emibini. Amen. Lo baqande ngokwazi okulungileyo nokungalunganga. Amen. Sithathe ngalobo bomi obungunaphakade. Haleluya. Ngozi ke ka-Adam kule ndawo ukuba eguqulweni izwi likaThixo ebelixelelwe wacaciselwa wabekelwa wanikwa indlela yokuphila ukuze akwazi ukulawula umyezo, kodwa wafika ngendawo olwa noAdam, olwa noThixo, wabeka izwi lokumlahla uAdam. Haleluya. Amen. Amen. Naye kuAdam walahleka itha ngoEfa, ngoba ngexesha likaAdam kudalwa zonke izinto, awiswa nomthetho, wayengekho Eva. Amen. Haleluya. Azalwa kathi bakithi umuntu. Amen. Ayiseyinto yedwa ibekelwa yonke imithetho nendlela. Amen. Haleluya. Kule ndawo bangcwele ongendawo Lucifer, eyona nto ebenkondulwa nayo apha emntwini yile nto kuthiwa yintsapho. Haleluya. Amen. Eyona nto ebeyiqonde kakuhle uLucifer, umtyholi ongendawo, okuyilwa apha emntwini yile nto bekuthiwa yintsapho. Bayibonga iNkosi. Haleluya. Ingozi kaAdam ezimele ngapha wamahlahla, uthi ndiva isandi sakho ndoyika. Haleluya. Osilanda kakuhle ukoyika oku nako bekufanele uba kube khona kwinto edalwe nguThixo ngezandla zakhe. Bayibonga iNkosi. Haleluya. Ukoyika oku nasezulwini iingilosi ziyamoyika uJehova, azimjongi ebusweni, azivumelani nezwi lakhe, zinalo loyiko. Bayibonga iNkosi. Molweni bathandekayo. Kule ndawo uSathane ulwe nokuyazi ukuthi uba uAdam lo ndimxelele ngokwam uba makadle kulo mthi, intsapho le ayizumfikela ngokufanelekileyo. Ibhala uJesu ibeka le nto nje, ayibeki loyiko kooPetros nakubazalwane, ibeka le ntsabo nje uba intsabo yenu mayibe khona. Masiyeke uloyiko, ngenye into uloyiko. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Molweni bathandekayo. Nayo ineyayo indawo ehamba. Haleluya. INkosi uJesu ibeka le nkonzo nje kubafundi. Bazalwane, nilumke intsabo yenu ingabikho sebusika qha. Uyawuthi uYesu ke mama masibeke noloyiko. Amen. Kodwa kwayena uthe amagwala wangena ezulwini, ithina le nto. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Molweni bathandekayo. Hey mzalwane wami, hey wena. Hey wena. Mzalwane wami. Mamela sihlobo sam, uLusifa lo wayeyingilosi exatyisiwe, wayeyingilosi eyodwa, wayeyingilosi eyenza indumiso, wayeyingilosi esondeziwe, kodwa walahlekelwa yintsapho. Lahlekelwa nje yintsapho. Haleluya. Amen. Noba ke ndiyazazi into zasezulwini, kodwa ndinengelosi ndinayo xa kuyifulashi, ngoba ndinazo into endawo ezisolayo ingelosi. Haleluya. Ngoba uLusifa lo zasezinayo indawo ezimphakamisayo. Wayethi xa ehlabelela ngamazwi asixhenxe limizulu. Haleluya. Iingelosi zazinayo indawo noko ezingathi ziyamphaka, kodwa masiyeke loo ndawo. Haleluya. ULusifa lo eyona ngozi yakhe eyenza wakhutshwa ezulwini kuwulahlekwa yintsapho. Intsapho yakhe yayiyasebusika. uJesu ubeka ithuba apha labamakholwa intsapho yabo ingabi sebusika. Linye ithuba uLusifa wayoyika ngalo kuxa efikile uJehova. Mayibonge iNkosi. Intsapho yakhe yomzuzwana. Intsapho yamakholwa yomzuzwana. Haleluya. Ungaqonda ngoba ndizamgada. Kaloku usana uyangena ezulwini. Ndizamgada uThixo. Ndimve kakuhle sithi masenze umntu. Haleluya. Andizukhohlisa zilwanyana. Babona ndoda, uLusifa wayinayo irayithi yokukhohlisa ingonyama athi qwenga. Iqwenga kwanto yonakalisa. Mayibonge iNkosi. Kodwa wagada uba ukudala umntu. Mayibonge iNkosi, anikwe izwi. Mayibonge imvana, anikwe umyalelo. Mayibonge imvana, uze umntu oyiswe kakuhle edeni funeka alahlelwe yintsapho. Okoyika le nto ayixelelweyo, adele lo mntu amxeleleyo, amamele yena, uzamwila umntu. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Ngiyami uAdam wathi wawudlabula umthi wazimela emahlahleni. Haleluya. Akabi safuna ubona. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Yiyo loo nto iNkosi uJesu. Haleluya. Kayifunde phila mfowethu Marko, Marko, Marko. Marko chapter 13 verse 18. Ewe. Haleluya. Ewe. Thandazani ke Ewe. ukuze intsabo yenu ingabi khona ebusika. Babe kuloo ndawo. Ewe. Haleluya. Noba silapha bangcwele evangelini. Haleluya. Silandwe kwindawo ngendawo. Kuyadingeka inkolo yakho enhliziyweni embili. Ngoba ibonga inkosi ibe khona intsamo. Ibe khona intsamo. Haleluya. Ibe khona intsamo. Bayibonga inkosi. Inzima ke ba ke asoze ifakwe namuntu uba unayo. Haleluya. Nine-special studies angeke siyifake. Mayibonge inkosi. Kodwa kufuneka ithandazelwe nguwe. Mayibonge inkosi. Molweni bathandekayo. Nalapho xa seyikhona ngoba ingabe yasebusika qha. Haleluya. Mayibonge imvana nenasehlotyeni lindelekile. Haleluya. Lonke ixesha thina makholwa sima ngentsabo. Molweni bathandekayo. Uyizulu yesabela. Uthe umngeni wakho mba ujongane. Haleluya. Mayibonge inkosi elanda kutaka umfazi katata moderator. Tata afunda ukuthi intsabo. Haleluya. Intsabo. Mayibonge inkosi. Intsabo yamakhulu imele ubaphi ixesha lonke. Ayimele ubaphi intsabo nkosi ecaweni. Imele ubaphi intsabo ungibona. Ayimele ubaphi intsabo konxiba isuti enhle. Imele ubaphi intsabo unxiba iavorolo ulima. Ngoba intsabo yona izawusebenzisa ezulwini. Funda mfowethu iphinde. Haleluya. Yesu uthetha la mazwi. Ewe. Thandazani ke. Ewe. Ukuze intsabo yenu ingabi khona ebusika. Ewe. Kuba yona loo mihla iya kuba yimbandezelo. Lapho bazokhala. Amelungayikwa kulokubulala inyama, kulokubulala umphefumulo. Amelungayikwa singamakholwa silapha emhlabeni kulozabulala inyama, kulozabulala umphefumulo ngaphesheya. Amele ukwesatywa, amele uhlonitshwa, kulozawuthelisa zonke izinto, umhlamshwabane, ilanga lifiphale, amafa qumbe, inkwenkwezi ziwe, ilanga libe mnyama, wena umele ukoyika. Ingozi yethu makholwa, mamelani bathanda, ingozi yethu makholwa singcwele kakhulu kuyokududuma. Wena ungazoyika. Wena ungazoyika indudumo. Wena ungazoyika indudumo. Wena utyala kududuma. Xaxana zibheka izanyana. Wena uthethe kwi-cellphone xa kududuma. Kodwa yabona uthetha kwi-cellphone apha endlini athi, hayi, akukho problem. Amen. Haleluya. Ukhona ulapha kulo msamo, ulapha kweli bandla. Uyahamba-hamba. Siyamva, siyambona, siyamva, siyamva. Kwamoya intsabo yethu yeyamaxesha onke. Xesha onke. Xesha onke. Haleluya. Ayo yasebusika qha. Oh, tata. Amen. Andazi kuba xa ngibona ukepha useAfrika. Haleluya. Amen. Kodwa xa ndiva kuhle abazali bawa. Ngoba intsaba yabo yayingotata umkhunyela. Mayibonge inkosi. Intsaba yabo yayingotata umozaleka. Mayibonge inkosi bawuthi bawuthola baphela. Intsango yasebusika, intsango yomzuzwana. Haleluya! Silapha ke bangcwele, sizocenga yena. Ntsabo yam baba, ntsabo yam mvana, uthi loyo Nkosi, ayingoPawulos, ayingoPetros, uYesu uthetha la mazwi. Mayibonge imvana, lumkani bandla, masilumke sonke, intsabo yethu ingabikho kusebusika qha. Haleluya! I-COVID ibavezi labanye. Haleluya! Khona abantu intsawo yabo iba lapha xa belapha qha. Haleluya! Kuthiwe ngoku hayi bazali noko urhulumente abangakwaziyo kuvaliwe nawuzikhonzela. Amen. Ndithi hlala sitsho ndithi bebekufonela makholwa bayibonge inkosi. Ngoku-10:30 lihlabela ikholo endlini. Ngo-11 liguqa ikholwa lisendlini, lingena u-11 lisendlini. Haleluya! Le nto ijika ngoyenza uba intsapho ikho maxesha onke. Molweni bathandekayo. Halala kuJesu. Hayi abayixoleni bacela andifuni yenza mtyuba. Amen. Andifuni yenza mbi. Imvuselelo elapha. Umandi ulapha. Kodwa mabasongeze. Nangibeka into zokongeza. Into zonke nazo ngongeza intsapho. Oh. Injani uboyiko belungu bekhampani eliphangela kuzo? Ungaku-77. Ibinjani uyidela le nto? U-11 masiku-half 10, u-11:05. Haleluya. Amen. Molweni bathandekayo. Mayibonge imvana, intsabo yethu funeka siyisebenze kakuhle, ingabiyiyo le uAdamu wayifumanayo ibibhidekayo imenza zimele, kodwa intsabo yethu mayibe intsabo eqonde ezulwini. Haleluya. Hayi, uYesu ubeka izinto apha, indlela incwadi ebeyithetha bafuna ukuqonda bona uba zakwenzekani nezinto, uzawubuya nini inkosi, uzolithatha ibandla, zawuthi uzawufika kule ndawo ndithi intsabo yethu. Amen. Mayibonge inkosi. Haleluya. Intsabo yethu. Haleluya. Mayibe maxesha onke. Mayibonge imvana. Molweni bathandekayo. Embilini mayibe khona into ewenzisalela uvalo. Inkolo yakho mayibe khona into kwawuthethwa ngale ncwadi, ibe khona into ehlala uvalo. Mayibonge inkosi, mayibonge imvana. Kwawuthiwa kukuthandaze embilini, shayelwa luvalo, shayelwa luvalo. Haleluya. Mayibonge inkosi. Molweni bathandekayo. Hayi mama, senze wamngqina wakho. Amen. Utata kangalale ezawufuka drive ezapha kanti uzawuyi helicopter ngasecaweni. Ibithethwa kwa nje loo. Amen. Hayi yam, kodwa nam ndiva. Haleluya. Ukho into yakangalala kwaguda laa ixesha kwatsalwa intsabo yethu. Mayibonge inkosi. Haleluya. Amen. Tethetha utatomkhulu welibandla ethetha ibhayi komnye umhlangano wawabethunya ado kwathiwa kriphu. Oh, zalwane, isafika naloo nto. Isafika naloo nto. Isafika naloo nto. Kwawuthethwa kwento zokukholwa kuthi kriphu umlilo. Haleluya. Yeyona nto izawusikhaphelela ezulwini leyo. Mayibonge inkosi. Yeyona nto izawusisondeza kuye leyo. Mayibonge imvana. Intsabo yethu mayibe yamaxesha onke. Siyakuthandaza. Haleluya. Nkosi ethandekayo nephezulu phakade mhlekazi. Oh, bayethe ekhaya, bayethe ezulwini, bayethe ezulwini lenobele, khasi elipheleleyo. Haleluya. Nazi iindaba zakho, Moya oyingcwele, nazi iindaba zakho zihla phezu kwethu. Oh. Okokuqala Nkosi engcwele xa uthetha ngeendaba zakho masingalibali, masingalibali. Haleluya! Kazelihle nentsabo ingakhona xa singalibali. Kazelihle njalo wengcwele sikhwele kule ntaba kazelihle uphekile, uphekile. Kumnandi Jehova uphakelwa nguwe, kumnandi ukutya kwakho kasekhalelayo uhlekayo uyabuleleka Nkosi ethandekayo. Oh, kazelihle usithandile, usithandile. Yenza sive, yenza siqonde ey'nsukwini eziseleyo zokuphila kwethu. Haleluya! Wow! Kasephila sophila sophila oselobeli moyo ingcwele nantsi imfihlo ngaselihle. Haleluya! Dala likhona eli lizwi ngaselipheleleyo kodwa yimfihlo iyehla namhlanje xabaselova ngaselihle singahlali mangcwele sizithembisa kodwa ufa. Haleluya! Lokuya kwakho ufalo, lokufika kwakho ifalo, lokhala kwexilongo singaphoswa. Jesus, Jesus, akuyinga minyaka, akuyinga akuyinga minyaka eminingi kodwa haleluya ukhona. Singaphoswa, singaphoswa, singaphoswa ngaselihle kalikhala singaphoswa. Ufika sisaxhomekekile evalweni lokubakho kwakho. Jesus, siyabonga kusihlwa, siyabonga isapho yakho, siyabonga ubuhle bakho, imfihlakalo yezulu. Asigoduke nasebusuku ufike. Haleluya! Nasebusuku phakathi kwethu ufike. Ngaselihle ndiyakwethemba ngoku nje ibona phakathi. Amen. Ekhaya siyabulisa bangcwele, siyabonga kusomandla omhle osasithandayo osinakekelayo. Amen, amen. Siyaphuma bathandekayo, siyakusidlo sangokuhlwa ngelihle igama lenkosi. Siyabonga uThixo omhle oyingcwele. Amen. Oyingcwele uthetha ngendlela ezimangalisayo ezohlulayo. Amen. Sike saphuma noba umncameni solungisa enye indawo kulala kwazalwane, sathi silungisa igedi uba umncameni indlela indlela ekuphakwa ngayo iyakuhluka, andifuna ukuphoswa nkonzo. Molweni bangcwele, ngendlela ekuqhawa ngayo izinto ngamana masiphethe nangehamele yonke into mayiphasasa ilungisa kasibuyayo. Amen. Siyathanda ekhaya, siyathanda ezulwini, siyathanda bangcwele. Imfihlakalo ezingaka zifike phakathi kwethu, zikwelapha nakuthi. Amen. Uyizulu, uyizulu. Kusasa siyangena kwakhona ngensimbi cala emva kwensimbi yesixhenxe, 7:30, ngiyaqala ukuhlabelelisa. Amen. Uyizulu. Amen. Sabe silapha futhi imini yonke yanjani yangomso, mini yethu yokugqibela ke engomso silapha esikolweni. Xa siphinda ngeli xesha siyadibana, sabe siyodibana ekhayeni le-International Gospel Church in Africa ngomgqibelo. Amen. Siyabonga, siyabonga. UZulu izikhona ke izingxowa ezisangena.